Lawˬ lehꞈ paˍ leh paw sha paˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 19 te leh 31. Yeˍsuˆ lehˬ, paw sha jaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn k'awꞈ hk'ai maˍ piˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo mui leh lawˬ lehꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ ve pa taw, lawˬ lehꞈ paˍ oˇ ve suh leh yawˇ ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha paˍ oˇ ve lehˬ, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, moꞈ naˆ hoꞈ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, paw sha paˍ oˇ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Lawˬ lehꞈ paˍ Laˍzaˍruˆ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ htaꞈ a ciˉ gaˬ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ kaˬ lo uiˍ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ lonˉ tawˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˬ geh laˬ maˇ gaˬ. Nawˬ htawˇ ngaˬ hui geh laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ jaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e gaˇ k'o, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Awˬ ha 18, yehˬ miˉ hpeꞈ lo chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka nehˉ 5 te leh 13. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ shehˍ k'aw hkui teˇ yanˇ yawˇ ve awˬ chawˇ geh k'ai leh, Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ shehˆ diˬ a ciˉ chiˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ toˇ ve yiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ geh gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve pa taw, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ oˇ ve lehˬ, tu kaꞈ maˇ tu, piˇ kaꞈ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve g'aˇ hteꞈ kuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ tu leh chaw oˇ ve hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh chi taw taw lawˬ hkawˉ tuˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ ve Awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve co ha tanˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.